Malɛ malɛ cä kɔn diaal nɛr kɛ cot gua̱n kɛ gat kɛ yieen buɔy. Ɛn ma mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kɛ run waŋ. Kä America kɛn Canada kɛ wäär kä Australia kɛn Asia kɛ cäŋ mi gɔaa. Nɛnɛ nɛ kä diaal pan gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn a dhar jɛ kɛny. Ɛn tiɛɛk a gaat kä di go̱r ɔ bä bä la tɛ̈th luaac. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn ɛ kɛɛliw. Ci lɔcdä tɛth kɛ thuk duëëla. Mi cual i̱ gaat duany gɛɛkä kä gua̱a̱. Gaat kä dee gaat kä pa̱ny tëë ka bä derɛ mi ma mual diaal. Dhɔra kɔn ji̱ keny. Ci lɔcdä cɛ tɛth nɛr mal ɛmɔ kamɛ jɛ gaat duany gɛɛkä. Kamɛ jɛ pek duany gɛɛkä mi cual i̱ gua̱a̱. Ci lɔcdä tɛth rɛp rɔɔdɛ. Kɛ mëë pan ëë cia nyuɔ̱th wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔn tin. Cia wi̱ny muɔ̱ɔ̱n jiök ɛ kɔn tin. Dhɔra mi dan kä thör wä cɛ ramdä nɛ banyä. Ɛ tuɔkɛ ni kä ma kär wä kä thör wä cɛ ramdä nɛ banyä. Ɛ tuɔkɛ ni kä ma taar wä gua̱n diaal tɔ̱ni cɛ ramdä nɛ banyä. Ɛn ni kuɔth cuŋni puɔth gaat Nuɛr bay. Gaat nɛn ti naath. Guicɛ wi̱i̱dun. Ci raar dee bɛ liak kɛ jɛ. Ka̱ŋ ma kan a kap kɔn ɛ kɛ dee raan ciɛ mari Nuɛr kä ŋuan ci lɔcdä tɛth. Kɛ duŋ ka̱ŋ ma kan ɛ mëë cia liŋ kä Facebook. Kɛ nhökdun ɛ gatdun mi cual i̱ ka̱ŋ ma kan ɛ. Ben ɛ ci bɛ raar kɛ män Nuääri. Ben ɛ ci bɛ raar kɛ wuni Nuäärä. Ɛ cäŋ ɛ kɔn nɛy ti te gat ciɛ mari ci tɛth luaacdɛ cɔl rɛp ɛlɔ̱ŋ. Kɔn nɛy ti te gat mi cual i̱ ka̱ŋ ma kan ɛ ci tɛth luaacdɛ cɔl rɛp ɛlɔ̱ŋ nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Cu tɛth luaacdɛ cuɛ rɛp ɛlɔ̱ŋ cu nɛy ŋa̱c ɛn ɣöö nhök mi di̱t i̱ ca nyuɔ̱th nɛy Nuäär ki̱i̱r. Kɛ ca nyuɔ̱th nɛy nɛy ti naath. Ɛn ɣöö kɔn gaat duany gɛgɛ gul kɔn nɛy ti gɔw. Ci yɛn ɛ nyuɔ̱th nɛy kɛ lɔcdun kɛɛliw. Yɛn ɛ naath i̱ cual i̱ Nuääri. Dee tɛth luaac ɛmɛ dee kulɛ bä la̱r gaat Gaaguaŋ diaal. Tëë ciɛ nyuɔ̱th wun i̱ cual i̱ Salva Kiir. Kä dɔl lɔ riɛn kɛɛl. Ɛn ɣöö kɔn tin. Wec guaŋ in di̱t i̱ jɛ nɛ. In kua ka̱ŋ ma kan la diet rɛydɛ. Piɛ duany gɛk kä cɛl mi dee jak. Nɛ Kuɔth Nhial ca kɔn jiök wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn kɛ̈ɛ̈k kɛnɛ piëëk. Kɛ̈ɛ̈k puɔ̱nydɛ kɛnɛ piëëk kɛ la nhiam tɔ̱ni. Nɛ mɛ jɛn nyuɔth ɛ ɣöö bi ŋuɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ dap ci dap bi lɛ nyɔk. Nɛ mɛ jɛn nyuɔth ɣöö ji̱n bi rɔ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛnɛ. Tɛth lɔcdä kɛ cieŋ mi cual i̱ duany gɛk kä kɛ ɣöö jɛn ciötdɛ kɛnɛ ba rɛy män ki̱i̱r. Cieŋ mi bumbum. Tɛth lɔcdä kɛ cieŋ mi cual i̱ duany gɛk kä kɛ ɣöö kɛn ciötdɛ bath rɛy män ki̱i̱r. Jɛn ɛ cieŋ mi bumbum. Kɛ ɣöö ci gaat kɛ jɛ lɔ kam nhial. Mi ji̱n i̱ wi̱i̱ kä America bi duany community jek. Mi ji̱n i̱ wi̱i̱ kä Australia bi duany community jek. Mi ji̱n i̱ wi̱i̱ kä Europe bi duany community jek. Ji̱n i̱ wi̱i̱ kä Kenya, Uganda nɔnɔ bi duany community bi ɛ jek nyɛ wutdä. Nyɛ dilä. Ken gaat kɛ jɛ lɔ pa̱t wi̱i̱c. Mi ji̱n i̱ wi̱i̱ kä Ethiopia bi duany community jek. Dee Kuɔth Nhial la tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö känɛ man dɔɔda känɛ pa̱t wi̱i̱c. Ŋut dee mi nyuuth nɛ ɣɔw wän ɣöö duany i̱ tëkɛ. Kä duany ɛn cɔw ni ki̱i̱r ikɛ niɛn ɛ gaatkiɛn. Kɛ Kuoth in te nhial, Kuoth in cak do̱r mi cual i̱ Nuäär. Kuoth in cak do̱r mi cual i̱ Nuäär ti nhiam gankɛ. La bee ko̱r mi di̱t kä gaat duany gɛɛkä. Ɛ Kuoth cak a ben riaar kɛnɛ pal an kɔn ji̱ weny muɔ̱ɔ̱n diaal i̱ cual i̱ Nuäär. Ɛ mɛn i̱ tuɔ̱ŋ wa̱a̱ da̱ŋ ŋuan i̱ kɔ̱kiɛn i̱ lua̱k kɛ kɔn kɛ pal. Kɛ riɛk in di̱t i̱ ci tuɔɔk ɛ walɛ kä gaat Pangak kɛnɛ gaat Ji̱kɛny kä Nathir kɛn Wulaŋ. Ka̱ŋ ma ka̱n ɛ wec yiëë. Ma ka̱n ɛ wec yiëë. Mi da̱a̱n ɛ dhɔru ka̱ŋ ma ka̱n ɛ bi ja̱l ɛ te wi̱cdu nhial. Dhɔr guur. Cuk yɛn ni kä cor wä lɔ̱ŋ ni kä dɔmɔ. Ɛ dhɔrun ɛmɔni. Yɛn ɛ nya bo̱r jiök yɛn gan muɔr gan muɔr. Ca ji̱ dap rɛy wuni ka̱ŋ ma ka̱n ɛ yɛn ɛ tɔr gilɛ. Ka̱ŋ ma ka̱n ɛ yɛn ɛ tɔr gilɛ ca ji̱ dap rɛy wuni. Ti ci raan dee bɛ ruac ɛ kap ɛ wi̱cdɛ nhial ɛ köö cɛ wä tuɔth kɛ wal. Kɛ yɛn ɛ ruac tɔ̱ kap kɛ wäthkun nhial ɛ wecdan da̱a̱n. Tɛth lɔcda kɛ ji̱ ka̱ŋ ma ka̱n ɛ bi jieny kɛ tëk. Dee muɔr tɔr cieŋ ɛ ruac ɛ kɛ kɛn lemɛ ni gaat jiök diaal. Cɛ kɛ jiɔl lɛ ti la̱t ɛ kɛ kä jɔk dɔ̱k kä jɛ ka̱ŋ ma ka̱n ɛ jɛ nɔ. Kä ŋäc nɛn ɣöö ken dee muɔr tɔr gɛl ken yɛ lɔ pa̱r wi̱i̱. Ci ri̱n mi gua̱a̱r lar ci wän bi ŋän ya naŋ rɛy kä bi ŋän ya kä mi raar i̱ ciöt Kuɔth. Ri̱n mi thiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ci dhɔl jiök kɔn bi kɔn ɛ wä rɛydɛ. Ciɛ ɣöö lany ni yɛ kɛ ŋɛɛny ciaŋä ka̱m baŋ ɛ ti. Kɛ ɣöö kän kɔn dämandan Tɔr Gilɛ kän kɔn lɔ pa̱r wi̱c. Ci yɛn ɛ ka̱m baŋ ɛ ti bi kɔn wä rɛy gua̱a̱th mi ciɛk ciɛk kä bi kɔn bä raar ɛ ciöt kɔn. Dee gɔɔy kɔn nhial dee kulɛ pa̱r ŋu wec Nuäärä mi di̱i̱t. Ci la tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat Gaaguaŋ. Ɛ ca nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n pan ɛ kɔn thi̱n. Ayo jiök ɛ cɔal dɔɔlɔr ɛ bɛ nɛn ɛ. Yɛn nɛ ku diaal in jäl yɛn kɛ. Ko̱ cia lɔcdɛ cia naŋ ko̱ cia nɛy tueth. Dɔlɔr cä ni ŋäc dee kap kä nathɛ. Kɛ wi̱c na. Cä ni ŋäc. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ piɛ duany kɛkɛ. Wec bumɛ wec wunɛ. Jɛn i̱ ca nyuɔ̱th kɔn kɔn wee diaal ciɛ mari kuäär mal i̱ puɔth yɛ nyiee kä den gɔw tɛth lɔcdɛ kɛ nendun. Ciɛ rɛ mi tɛth lɔcdun kɛ ŋä. Canɛ dit nyam mi cual i̱ jɛ jɛ i̱ canɛ liŋ dit ɛmɛ la ja̱ nhak ɛlɔ̱ŋ ciɛ ɣöö linyɛ dit diaal ɛ gɔɔy bä gɔaa. Ila ɣöö te kɔn kɛ diɛl i̱ buɔ̱m buɔ̱m rɛydan bi ca dap rɛy wec kä Nuɛr ba̱a̱y luak thok col luak. Ɛ buɔ̱m Tɔr Gilɛ ka̱ŋ ma kanɛ wec yiëë. Nyabur jiök gaŋ dɔr ki̱i̱r. Ciek la nyieth yɛrɛ gaat kɛ ciɛ mari ciek nyieth ɛlɔ̱ŋ cärɛ kɛ Nyabur jiök. Ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuer kä dhɔr jɛ kɛny. Ŋa̱ny jɛn. Dee ji̱ mbɔ̱rä kɛ wec yuɛl liɛk. Wunɛ di bum di duec nac. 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 Luak i̱ kiɛr ba däk. Ɛn wun wunni. Li̱w kɛ dɔɔr gua̱n kɔn cuc kɛ lo̱w. Tɛnɛ kɛnɛ mam mam. Rɛl la ɣöö te kɔn kɛ diëël i̱ buɔ̱m buɔ̱m rɛydan ni ca dap rɛy wec kä Nuɛr ba̱a̱ luak thok col luak. Man yɛ cɛ ka̱ŋ ɛ buɔ̱m Tɔr Gilɛ. Bia jieny i̱ tëk gaatkä, bia jieny i̱ tëk. Ɛ buɔ̱m luɔ̱ny. Cuc kɛ dɔɔr. Kɛn kɛn ɛ mam mam. Ci kɔn cɔl yɛ nan. Yɛ la ɣöö te kɔn kɛ diëël i̱ buɔ̱m buɔ̱m rɛydan ni ca dap rɛy wec kä Nuɛr ba̱a̱. Luak i̱ kiɛr ba däk. Bumɛ ciɛ ka̱ŋ ɛ buɔ̱m Tɔr Gilɛ wa wi̱c tuɔl a kɔn Nuɛri diaal. Ɛ buɔ̱m luɔ̱ny. Ɛ dit ka̱ŋ ma kanɛ mi a cakɛ ɛ gan man. Ma kanɛ dɛ̈ɛ̈. Ɛ wec guut thɛm dee jiäk gatdä yɔ̱ŋ mi tɔt. Ɛn guaar buɔ̱m buɔ̱m. Wun nyar yɛ nyiman ŋuni. Nyam mi guaar. Man Nyabur jiök. Kɛnɛ kuäär ni Dɛn Tuaŋ. Kua jɛ moc kɛ sam. Kua jɛ moc kɛ sam. Kua jɛ moc kɛ sam. Gat Tuaŋ ee kua jɛ kam sam. Wi̱c tuɔɔn a kɔn Nuɛri diaal. Gat Tuaŋ ee kua jɛ kam sam. Gua lɔŋ. Nir malä nɛ mɛn ɛ Kuɔth Nhial mi ji̱ ram mi pay ben lar ni Gaaguaŋ community. In ca Ka̱ŋ Makanɛ dap rɛydɛ lar ni kɛ tɛth luaac kɛ mɛ pan ëë ci kɛn ɛ nyuɔ̱th kɔn kä media. Kɛ mɛ pan ëë ci kɛn ɛ nyuɔ̱th kɔn kä media. Ɛn ɣöö kɔn tin dɔ̱ lɔr kɔn tin. Ka̱ŋ Makanɛ kuanyɛ nɛ kɔn käri ti di. Kuanyɛ nɛ kɔn gat tuɔ̱ni ti di. Ci dee ji̱ bo̱r kɛɛliw cɛ nyuur kut dämadiɛn. Ɛn cä wä thörä wä lar jɛ mɔ ci Ka̱ŋ Makanɛ jɛ bi jäl bɛ jäl kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr kɛ ɣöö ji̱n cɛn mi ci la̱t kä thɔrɔw. Jäl ila ja̱ŋ. Ëë ku gaat kɔn ɛ näk. Ka̱ŋ Makanɛ jäl ɛ la Nuäär. Ɛ jɛn ɛ nɛn yɛ pan mɛ ji̱n jɔɔt i̱ Ka̱ŋ Makanɛ wi̱c muɔ̱n kɛɛliw cuɛ ruac. Ruacɛ kä America, ruacɛ kä Canada, ruacɛ kä Australia, ruacɛ kä Europe. Ci waŋ män diaal ciɛ mut. Mi män ɛ kɛn ku ruac in ɛ cuc i̱ ko̱r bä nhial. Ni la ko̱r ɛ tɛɛr ti wuni. Cua ji̱ kɛ ji̱n jiöŋ mi cua kɔ guic mɛ lɛc kuth thil ilɛc. Cua buar wä guic bä mɛ li̱t mi ci bɛ ram ka̱m raar. Cua kɔ guic mɛ rik tëë ci tuɔɔk mëë kuany kɛ ji̱ la kuäär ɛn ɣöö cikɛ bam nhäm man dhuaaru. Ti jäl kɛ ji̱. Ɛ jɛn ɛ wi̱i̱ lɔ̱ŋ ni kä mäk tɛk kɔn wä tueeth i̱ kɛ ɣöö bi kulɛ ben. Kä nyimaar in ca ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö bi wä jal kɛɛl kɛ dhɔl i̱ bi dhɔl wä jek. Gurä kɛ thuɔ̱k ɛ ji̱n mandapä. Dhɔrandan ɛ kɔn gaat Ki̱i̱r kɛ kɔn gaat Ki̱i̱r. Thil mi lät kä dhɔl yäŋ ɛ kɛn. Lanɛ mi ŋa thuɔ̱k. Yäŋ a duɔ̱ɔ̱r ciɛ bi ji̱ mi dhɔl jiäk ɛn a thil. Ka̱ŋ Makanɛ mi daan kam nɛ bi South Sudan bɛ tekɛ mal, mal bɛ ben bi Kuoth Nhial ɛ nööŋ. Kuoth in caŋ nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋuak ɛ diaal ɛn te rɛydɛ. Bɛ mal yi̱ŋ nööŋ ɛ kɔc lɔac. Mal in ci raan ɛ bi luäŋ ɛ lätni. Ɛ cieŋ ni ɛ guurun thil pakiɛt ɛ kɔk yɛk ɛ yio̱w. Cɛ dee mɛ luäŋ ɛ mɛ lätdɛ. Bi ben rɛy puɔ̱nä mɛ te nhial ɔnɛ. Duundɛ ɣöö Ka̱ŋ Makanɛ bɛ jieny ji̱ tik. Ka̱ŋ Makanɛ Dɛɛŋ bɛ jieny ji̱ tik. Ɛmäni dhɔl diaal te jɛ kɛ. Bo̱r jiök kɛɛliw. Kɛ cieŋ kɛ danɛ ci dämani ti tɔ̱r gilɛ cɛ tɛn yɛn a gua̱a̱ panɛ kap kɛ dho̱l cual i̱ dɔl lɔth cinɛ ni. Kɛnɛ dämani tɔ̱r gilɛ kɛnɛ lo̱ pa̱r wi̱c. Cuɛ ja̱l kɛɛl kɛ tɔ̱r gil. Kɔn manä dap i̱ diaal ni cieŋ mi la cieŋ Nuäärä. Cɛ Ka̱ŋ Makanɛ cɛ la rɛy palä dɛ. Ni wun mi la wun Nuäärä. Cɛ Ka̱ŋ Makanɛ cɛ la rɛy palä dɛ. Koci nɛ ipoth. Kä cɛ lat pi̱c kä riet Kuɔth ɛn ɣöö ba ciek ji̱ päl kä ni kɛ kui̱ dapä dɛ. Ba nɛy päl kä kɛ kui̱ dapä dɛ. Kɔn mɛ Nuäär bay tin cuŋ a gatda mi ci nɛ jiök kɔn tin. Mama ni cieŋ yɛ dap pa̱r wi̱c. Ka̱ŋ Makanɛ a wee rɛy köör a te a bä raar ciɛ la raar ni Kuoth Nhial kɛn piny. Ka̱ŋ Makanɛ wun mi gua̱a̱. Jɛn ci Kuoth ɛ yi̱i̱r. Kä jɛn ciɛ gua̱l liakä. Bɛ jieny kɛ tëk ɛ Ka̱ŋ Makanɛ. Jiök ni yɛ Gaaguaŋ Ki̱i̱r ci lɔcdä tɛth. Ɛn man nya bo̱r jiök lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Kɛ mëë gua̱a̱ cia la̱t cia nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n Ka̱ŋ Makanɛ ca dap rɛy wuni. Kä ci gua̱a̱r kɔ diaal te rɛy wec ɛmɛ ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Cɛ wä Kuɔth Nhial ɛ yɛ puɔth ɛ kä yɛ rɛpɛ. Kɛ min gua̱a̱ cia nyuɔ̱th gatdun ɛ bi lɔcdɛ tɛth bɛ ŋa̱c jɛn ɣöö ɣän. Gua̱lä kuac mëëdan kä cieŋ gua̱a̱r diaal ka kɛɛl kɛ ŋa̱. Bi dɔlɔr cu jal ala dɔlɔr. Kua̱n ni kɛ diaal i̱ jɛn i̱ wëë cɛn thil kɔn ŋu kɛ dɔlɔr. Yɛn ŋa mi tɔ̱ thil mi naŋ kɔn kä jɛ kä thil mi naŋ kä nyɛn kɔn. Canɛ di̱i̱t dan mɛ lɛn. Kalan ni wec canɛ pɛl. Lan ni wec canɛ pɛl. Kä Nasɛr kä Mayut röl ji̱ keny duaar. Dhɔra mi gɔaa. Mun ji̱ keny duaar i̱ tiɛɛl la jɔr mun ki̱i̱r wee mɛ Gambɛla. Dhɔra mi dhɔra pany. Ëë ki̱i̱r ëë ki̱i̱r ni kɛɛliw. Dhɔra mi Nasɛr i̱ ɛ wec mi ruac kɛ jaak. I̱ ɛ wec jaal i̱ kee bɛ wi̱i̱ diaal. Jal kɔ kɛɛl kɛ gua̱a̱ŋ. Ɛ kɔn ci nyɛ liɛ. Ka yɛ kam munda kua lan ni wi̱c cuanɛ pɛl. Lan ni wi̱c cuanɛ pɛl. Lan nɛ lo̱ŋ cuk kɛ na kɛ. Canɛ nyɔk a li̱eŋ a gɔaa ciɛ mar wi̱n nuɛrɛ mɛ gɔaa. Di̱t mɛ lath yɛ kui̱ Kaŋ Makanɛ. Kɔn gaat ki̱i̱ diaal. Wa kɔn gaat ji̱ nuɔ̱ɔ̱p diaal jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Lan nɛ wec cua nɛ pɛl. Lan nɛ lɔŋ cuk kä Nathɛr kä Maiwut. Röl ji̱ keny duaar. Ram mi nhɔakɛ ni diaal ciɛ nam mi gɔaa jɛ la da̱a̱n ni kɛ thil pärarɛ. La jɔɔr mun ki̱i̱r wee mɛ Gambɛla. Ee, wek a bap yiër ma nyuaŋni. Ni kɛɛliw. Dhɔran ni Nathɛr i̱ ɛ wec mi ruac kɛ ja̱a̱n. I̱ ɛ wec ja̱a̱liɛn. I̱ kep i̱ wi̱i̱ diaal. Jal kɔ kɛɛl kɛ gua̱a̱ŋ. Kɔn ci nyɛ liɛw. Ciɛ mari a kɛn ti go̱o̱r ɣöö ba Kuoth Nhial ba jɛ bä la tɛ̈th lɔaac kɛ min gua̱a̱c cɛ la rɛy dhɔaran. Kä babanä kɔn kɛnɛ manä kɔn tin ciɛ lat ɛ pi̱c wi̱i̱ muɔ̱n ɣöö Kaŋ Makanɛ mɛ kuanyɛ nɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ thil ram dee raan näk, wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mɛ thil ram dee raan gaat. Kä can diit ɛn gɔaa mɛ can ɛ liɛŋ. Kä video dee cɛ gɛ video dee video tɔt. La ni ciɛ ma tɛ̈th lɔaac. Kɛ Nyabur jiök dee kɛ liŋ. Cä dee mi juɔth kɛ raan ni ca liŋ ram jiääk. Bia kɛ mal. Cä lɛ nyadi yaal. Cɛ dee mi buɔth kɛ raan. Mi ca lo̱k ram jiɛɛŋ. Kɛ run diaal. Ɛ yuɔrɛ ɣɔr ja̱a̱ŋ. Kuɔth Nuɔ̱ɔ̱rä mi di̱i̱t la ka ɣɔrɛ cäŋ cɛ kɛ miɛɛt. A kɔn i̱ di ya yi̱rɛ Kuoth Jawoba. Ɛ ji̱ nu kuaŋa. Makanɛ Dɛŋ wec yiëë, Nyabur Jiök wec yiëë. Kä Bentiu, kä Pangak, kä Lɔw Nuäärä dhɔr ji̱ keny. Bur Jiök wec yiëë. Ka̱c dɔɔr kä Nyanya wan. Ma loc dɔɔr kä Nyanya tuur. Ka̱c dɔɔr kä Nyanya wan. Kä Nyanya tuur. Yɛn döör ji̱ nɔɔk ci nɛ nya. Kursi ji̱ nɔɔk wa gaŋ a dɔw ci nɛ ra jurna. Ci nɛ ra wa jurna wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ dual. Do̱r Nuäärä mɛ do̱r Nuäärä. Man Nyabur Jiök nyieth cärä kɛ gaat kɛ i̱ dhɔl i̱ juac kɛ. I̱ tɛlɛ kɛn i̱ yiër i̱ gaat jiöni. Gaat jiöni. Yɛn döör ji̱ nɔɔk ci nɛ nya. Ciek la bɛ raar nyieth cärä kɛ gaat kɛ ciɛ mar nyieth yɛ nyiekɛ. Commissioner wälä nɛy duɔ̱ɔ̱rɛ nyin kɔa pɛn i̱ cuŋä. Inɛy wa kuäl i̱ yio̱o̱k ɔ bɛ̈kni. Ci la wa li̱m ni kuäär an i̱ Doctor Machar. Run ɛ lɔcda kuäär Junub ɛ duŋda bakɔ kɛ bä tetdan ɛmɛnɛ. Bia ŋɔ nɛn kä Jubɛ cäŋ kɛl ɛ buɔ̱m kuäär. Wa ko̱o̱k kɔn ɛ dee di mɛ buɔ̱r mɛ ca ŋɔ göl piny inɛ dee jiööni kä. Kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäärä dhɔr ji̱ keny. Bä jal ciek wi̱cdɛ ni nhial kɔn ciek bäär. Bä kulɛ jal nhial kɔn gaat kä pi̱i̱ kɛm dee piny ba. Lor kɛn kä matar Jubɛ. La bi nyiman wuni. A dap gua̱a̱m gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Dhɔr Nuäärä. Kä cä dap gua̱a̱m gua̱a̱ kä ca ŋä kuɛn gua̱a̱m gua̱a̱. Ëë mi muc na dual. Liŋ ni kä gaat Nuäärä. Bia mal, bia mal nɛ kɔn nhial in gɔw. Bä kɔn bä lar i̱ gatdan i̱ Ka̱ŋ Makanɛ tɛ̈th lɔaac. Kɛ ɣöö ci wec gua̱n kec raar. Kuoth Nuääri wa ŋa̱c kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw i̱ yɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛnɛ do̱r mi ka̱n ŋän, ka̱n ŋän nɛn i̱ ti nään. Ëë mi muc na dual rɛy riɛmdaar. Ëë Nuäär ba̱a̱ nɛy ti naath. Ci raan a ruun nhiamdiɛn ma kuec luɛɛni. Puɔl ma lɔ̱ŋni. Bul meni. Ëë. Jɛn ɣän man Nyabo̱r jiök ɛn ɛmɛni cia ram dual nɛy jɛ. Yɛn ciemä dee kɔk ɛ yio̱w. Ɛŋa dap gua̱a̱m mi gɔaa. Bee Kuoth Nhial ci nɛy te lulut. Ci Nuäär an yot kui̱ nɛy mam piny. La dɛɛk a jɛ päl thilɛ ci man dɛɛk a dɛɛk kuan. Kɛ dee kuan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Kɔn ŋa̱n nɛn ni di naan. Ëë mi muc na dual rɛy riɛmdaar rɛy ŋi̱th ɛ gaat Nuäär. Ëë man Nyabo̱r jiök. Lëë bä tuɔ̱ŋ ni gat ni Ka̱ŋ Makanɛ tukɛ ni ɛ. Ram lo̱k lɔcdɛ aŋal wä wä. Tukɛ ni gat kɛ bo̱r jiök in di̱i̱t. Ëë mi muc na dual rɛy riɛmdaar rɛy ŋi̱th ɛ gaat Nuäär. Ɛ ram göök. Ya kärɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn. Mi Nuäär cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ ram guäär. Bɛ ro̱ŋ rɛydɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Thilɛ do̱r mi ka̱n wä duany piny ŋän ŋän nɛn i̱ ti naan. Tëë mi muc na dual rɛy riɛmdaar rɛy ŋi̱th ɛ gaat Nuäär. Tëë mi muc na dual rɛy riɛmdaar rɛy ŋi̱th ɛ gaat Nuäär. Tëë mi muc na dual. Caŋä lɛ yɔt kä gat kä. Ëë nhɔk Nuäärɛ. Kɛn ŋäc ŋuan dam mi di̱i̱t ciɛ marɛ. Kɛ dhɔn mi duŋ di̱i̱t. Ɛ kuth ka ɣɔr. Cɛndu. Nuäärɛ a puɔth ni rɛy Baibol ɛn. Kɛ Nuäär dual wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Kɛ gua. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Kɔn ka nɛn i̱ ti naan. Tëë mi muc na dual rɛy riɛmdaar rɛy ŋi̱th ɛ gaat Nuäär. Tëë mi muc na dual rɛy riɛmdaar rɛy ŋi̱th ɛ gaat Nuäär. Gua lɔ̱ŋ ɛ kuäär malä. A poth kɔn diaal Nuääri tin gɔw. Lɔcdä la tɛth ɛ kä la kɔn la̱r ni Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac. Kɛ nhök in di̱t in nyuthɛ kɔn kɔn i̱ di cual i̱ Nuääri. Ɛn ɣöö nhɔk kɔn rɔ̱dan pi̱c kɛ lɔc kɛl kɛ ca̱r kɛl kɛ gɔɔy lɔaac ɛ kɛl ɔni. Ni ti kɔn te puɔt kɛ Nuääri kɔn te kui̱ ja̱a̱ni. Ko̱mɛ latdä mɔ tämɛni kɛn nɛ kɔn te kui̱ ja̱a̱n latdä li̱w ni kɛn nä kɛ rɔ̱diɛn ku kɛ lɛ nhɔk ni ka̱cnikiɛn ni kɛc kɛn kɛ i̱ dhɔrä a ka̱m kɛ wun mi cual i̱ Thäl Pakiir. Kä dee kɔn kulɛ nhɔk kɔn i̱ di tekɛ mun. Ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ca lat ɛ community dan kä Gua̱a̱ŋ community. Kä gat cieŋ mi cual i̱ Duany Gɛk i̱ pidɛ mi pidɛ mi pidɛ mi pidɛ. Ɛ ŋuɔ̱k kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ gua̱n dhuaarɛ ni ki̱i̱r. Ɛn ɣöö cɛ bi lɛ dap. Cɛ mi gɔaa cɛ la̱t ɣöö ci kɛn ben nyuɔ̱th dho̱l cɔal i̱ dɔlɔr ni cuɛ ciöt i̱ päl i̱ duɔl. Cuɛ rɔ cɔl i̱ dɔlɔr kɛ yio̱w kɛ ɣöö mi jɛn i̱ cɛ rɔ cɔl dɔlɔr dɔ̱ŋ dee Salva Kiir ɛ näk. Cuɛ rɔ cɔl i̱ dɔlɔr. Ci Kuoth cukni cɛ kɛ puɔl. Dhɔr ɛ da̱a̱n ɛ dhɔr Kuɔth. Ci raan dee bɛ ruac yɛn ɣöö yɛn mi ca wut cɔal Makaŋ Makan moc yɛn ɛ ja wä rɛy wec dhɔaaran mäni. Jɛn yɛ kulɛ wec cɛ ŋu kɔn la̱t ni ɛ wut ɛ cɔl ɛ cɛ puɔc ɛlɔ̱ŋ. I̱ ji̱n ŋak i̱ ji̱n ŋäc i̱ ŋäc cɛ ŋu la̱t rɛy Gaaguaŋ, thilɛ kɛk mi cä mɛ liŋ rɛy Gaaguaŋ. Thilɛ kɛk ɛ cäŋ mi tɔt mi cä mɛ la̱t rɛy Gaaguaŋ ɛnan thilɛ jɛ. Ɛ kac ɛmɛ tɔt ɛ ciɛ cu kac ɛ cieŋ ɛ dan i̱ kɛ ɣöö ba wä liak kɛ ɣöö bi thil pek kulɛ moc kɛ yio̱w. Cier kɛ mëë ca moc yio̱w pi̱c. Kɛ ɣöö kɛn gat ti kä Jubɛ kɛn diaal te kɛn ɛ gua̱a̱ndan kɛ ɣöö kɛn i̱ kɛ riɛmdan kɔ. Ku kɛn ɛ cam ni yio̱w kɔn kuan di̱t dan gua̱a̱ mɛlɛ. Larɛ jɛ a yio̱t. Wec Nuɛɛri ya pɛran. A gat ti̱i̱r gɔw. Bo̱o̱r cɛn. Yɛn ya dee pɛl wec Nuɛɛri ya pɛran. Yɛn ya dee pɛl wec Nuɛɛri ca pɛran. Ca lar Kaŋ Makan gat ci diaal. Wec Nuɛɛri yɛn jɛ kɛ ruic. Gua lɔ̱ŋ ɛ kuäär malä puɔth yɛn diaal nhɔakä yɛ kɛ ciöt ɛ raan kä nhɔakä yɛ ciöt kɔn dal ɛn pal kɔnɛ. Kuäär malä puɔth yɛn diaal ɛn mama dun mual diaal.